Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аҵәахырҭатә банк аамҭалатәи анапхгара ааларгалоит. Абри атәы анацҳауеит Амилаҭтә банк анапхгара. Атәыла ауааԥсыра рахьтә ашьақар чмазара зцәа иалоу алыркаауеит, ашәҟәы иҭаргалоит иааиԥмырҟьаӡакәа ацхыраара рыҭаразы. Аахыҵ Кавказтәи жәларбжьаратәи 11-тәи акинофестиваль «Кәнаки» ҩаԥхьа ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоуп. Аԥсны Амилаҭтә банк ноиабр мза 13 инаркны иааиуа ашықәс маи мза анҵәамҭанӡа иаланагалоит аҵәахырҭатә банк аганахьала аамҭалатәи аусбарҭа. Уи хықәкыс иамоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵәахырҭатә банк иамоу ауадаҩрақәа рыҭҵаара, насгьы урҭ рыӡбара. Абанк зымаҵ ауа ауааԥсыра уи ԥырхага рнаҭом, рымаҵ шаулац иаулоит. Абри атәы рҳәеит Амилаҭтә банк аусзуҩцәа. Иахьа аҵәахырҭатә банк, Сбербанк ҳәа ҳзышьҭоу, егьырҭ акредиттә организациақәа излареиԥшым акы ыҟоуп. Егьырҭ акредиттә организациақәа акоммерциатә банкқәоуп. Аҵәахырҭатә банк, ари аҳәынҭқар банкуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа Сбербанк аҟны хәыҷык афинанстә ҭагылазаашьа ахьысҳан иахьыҟалаз аҟынтәи, Амилаҭ банк аҟынтәи идәықәҵоуп аамҭала аусуҩцәа фҩык ахылаԥшразы, аус адуларазы, ашьақәырӷәӷәара азыҳәан имҩасуа аусқәа аҭышәынтәаларазы. Аԥсны аҽаҩраҭагалара иаамҭоуп. Сынтәа аҳәынҭқарра иатәу, аха ауаа қьырала ирымоу ацитрустә ҭынхамҩа рҟнытә иҿырхраны иҟан 5000 тонна инареиҳаны амандарина. Аха амармалташьтә птәы иахҟьаны уи ахыԥхьаӡара еиҵахоит 2500 тонна рҟынӡа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ақыҭанхамҩаҿ иаразы аҭагылазаашьа бзиақәа ыҟоуп, ианаамҭоу еиҭаҳаны, мамзаргьы илаҵаны ишахәҭоу аус адулазар, умаашьакәа. Аха зегьы ирдыруа ари аԥҟара аԥсахрақәа аланагалар алшоит аԥсабара ахаҭа. Убас иҟалеит сынтәа. Амармалташьтә птәы ҳәа изышьҭоу ахәаҷа ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит, еиҳаракгьы ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҟны. Арасаҭрақәа рҟынтә анхацәа ирмыхәоит 70% рҽаҩра. Амармалташьтә птәы убасгьы аԥхасҭа рнаҭеит ацитрустә шәырқәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Дауров иҳәеит, есышықәсеиԥш сынтәагьы акомиссиа анхамҩақәа зегьы ирҭааны ишышьақәнаргылоз заҟа тонна амандарина ҿырхран иҟаз. Изларыԥхьаӡаз ала, уи ахыԥхьаӡара 5000 тонна иреиҳахар акәын, аха амармалташьтә птәы иахҟьаны иззыԥшу аҽаҩра 2500 тонна иреиҳахом. Владимир Дауров убасгьы иазгәеиҭеит, ари аус аҿы анхамҩақәа рнапхгаҩцәагьы ирхароу шыҟоу, дара ианаамҭоу ашәырҵлақәа рхәышәтәуам. 2016 шықәса рзкьылак амандарина 15 мааҭ еиҵаны иаԥсаӡамызт. Сынтәа уи иахәзеиԥшрахо азы Аԥсны аиҳабыра ақәҵара рыдыркылароуп ақыҭанхамҩа аминистрра ажәалагала ҳасаб азуны. Амандарина аҭира зыԥсоуҟа изымцо рзы аҽаҩра рыдыркылоит ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу Гәылрыԥшьтәи ашьҭаҵарҭаҿы, ахәԥсазы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵаны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 14 адиабет чымазара иаҿагыланы ақәԥара жәларбжьаратәи амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амедицинатә маҵзураҿы имҩаԥган ашьақар чымазара змоу ауааԥсыра хәыда-ԥсада рыдкылара. Убри анаҩсгьы агәаҳәара змаз зегьы ршьақар аҩаӡара ахьынӡанаӡо еилыркаартә алшара рыман. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы ашьақар чымазара змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацло иалагеит. Уи деилнахуам аӡәгьы, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа. Ҳтәылаҿы ари ачымазара змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ зегьы аҳәынҭқар аганахьала ахылаԥшра рымоуп, ашәҟәы иҭагалоуп, ирҭаху ахәшәқәа рыла хәыда-ԥсада аҳәынҭқар еиқәнаршәоит. Згәы бзиоу ауаҩы аамҭа-аамҭала амедицинатә гәаҭара дахыслароуп, иара идыруазароуп ицәа иалоу ашьақар ахьынӡаҟоу. Ашьақар чымазара шьҭикаар алшоит ҳәа ашәарҭа рыҟазар, ианаамҭоу ихәышәтәра нап адыркуеит. Ноиабр 14 адиабет ачымазара иаҿагылан ақәԥара жәларбжьаратәи мшны иԥхьаӡоуп. Ари амш азоуп даниз адиабет ахәышәтәразы аинсулин ҳәа изышьҭоу ахәшә зыӡбаз Фредерик Бантинг. Астатистика ҳазааҭгылозар, Аԥсны аҩныҵҟа ашьақар чымазара зыхьуа ҳәа 2015 шықәса рзы ашәҟәы иҭагалан 1700-ҩык ауааԥсыра. Ҵыԥхтәи ашықәсазы ашәҟәы иҭагалан 3000-ҩык инареиҳаны ачымазцәа. Урҭ рахьтә 1700-ҩык аинсулин рыдыркылоит. Уи ала иубаратәы иҟоуп ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара рхыԥхьаӡара есааира ишацло. Ачымазара ауаҩы ицәа ишало, ианаамҭоу ианеилкааха, ахәышәтәрагьы мариахоит, рҳәоит аҳақьымцәа. Сынтәа ҩышықәсоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амедицинатә маҵзураҿы ашьақар чымазара змоу ауааԥсыра ргәаҭара мҩаԥыргоижьҭеи. Ашьақар чымазара ихаҭалагьы хаала ианцәырҵ ыҟоуп, мамзаргьы егьырҭ ачымазарақәа рҟынтәи машәырла ианцәырҵуа ыҟоуп. Ҿыц ицәырҵыз иаҳа ахәышәтәра мариоуп лымкаала, избанзар иаҳа азнеирагьы зымариоуп, ахәышәтәрагьы мариоуп, даргьы реилкаара иаҳа ирзымариоуп. Егьыс нас кыр шықәса ичмазаҩу усгьы ирдыруеит дара уи закә чмазароу, иазҿлымҳауеит уигьы, нас есышықәса иахысуеит акурс лечениақәа. Згәабзиара гәазҭарц азы арахь иадҵаалаз ауааԥсыра ирҳәон ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара ахәҭаны ишырыԥхьаӡо, аҳақьымцәа ракәзар, рус бзианы ишазнеиуа. Аучет аҟынӡа са сымнеиц. Избанзар, диета, шьақар сыфатәаҿы исыдыскылаӡом. Убри азыҳәан иахьа хәыҷык сусқәа маншәалан соуп иаҳа. Митәык ихалаӡом са сшьақар, 8, 9 нарушение аныҟасҵамзар, ус иахәҭам анысфалак. Рацәак ихалаӡом, аха ус ҩызгьы саргәаҟуеит. Ҵыԥхгьы абас ҳахысит, иахьатәи амш ачисло азыҳәан, ҵыԥхгьы абас иҳахәаԥшит, егьи цхыраара ҳарҭоит. Ҩ-сааҭк ирылагӡаны аҳақьымцәа ирыдыркылеит 17-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра, урҭ зегьы изхысыз агәаҭарақәа рлыҵшәа еилкаахоит мышкы-ҩымш рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп 11-тәи Жәларбжьаратәи Нхыҵ Кавказтәи акинои ателехәаԥшреи ирызку иаарту акинофестиваль. Мчыбжьык иалагӡан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы ахәаԥшцәа идырбахоит 50 фильм. Урҭ аԥырҵеит Аԥсни Урыстәылеи аҳәаанырцәи режиссиорцәа. Афестиваль «Кунаки» аусура иазкуп Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭа. Афестиваль аԥҵоижьҭеи Аԥснынтәи имаҷымкәа арежиссиорцәа рхы аладырхәхьеит. Убас сынтәатәи аҿы ҳтәыла иазку ԥшь-фильмк цәыргахоит. Урҭ аԥҵамҭақәа руак лтәуп аԥсуа режиссиор қәыԥш Есма Хәырхәмал-ԥҳа. Уи ахәаԥшцәа ирызналгоит афильм «Самырзаҟанаа». Уаҟа идырбахо аусумҭақәа ахәшьара рырҭалоит зыҩаӡара ҳараку арежиссиорцәа бжьҩык. Аԥсны аганахьала есышықәса ажиури реилазаараҿы иҟоуп Ада Квираиеи Виачеслав Аблоҭиеи. Абри аԥсҭазаараҟны иаҳамбо ицәырганы убас сахьаркырала иҭыхны иҟаҵоу афильм, ҳәара аҭахума, убриоуп сара сызхәаԥшуа. Иара аҟазарала иҟаҵоу афильм, адокумент, баша арепортаж ҳасабла акәымкәа, аҟазарала иҟаҵоу амонтаж бзиа ҟаҵаны, абжьы бзиа аҭаны, дара ирҳәо еилукаауа, дара рҟазшьақәа аазырԥшуа, ажәлар рҟазшьақәа иҭырхыз аперсонажцәа рҟазшьақәа аазырԥшуа, убарҭ роуп ҳазхәаԥшуа. Иаҳҳәап, 5 минуҭк ҳахәамԥши, изакәу аадырратә азыҳәан шәаангыла ҳҳәоит, уажәшьҭа еилкаауп ишыҟаҵоу. Ари ашықәсазы афестиваль аҽалархәразы арзаҳалқәа аларҵеит Иран, Ҭырқәтәыла, Казахстан, Естониа, Литва ртәылақәа рҟынтә уҳәа 250-ҩык арежиссиорцәа. Аха урҭ рахьынтә акомиссиа афестиваль ахь инанашьҭыз 50-ҩык рфильмқәа роуп. Аноминациақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ еиуеиԥшым. Иҟоуп иалкаау адокументалтә кино, ателепрограммақәа, автортә фильмқәа, идуу икьаҿу аусумҭақәа. Абри афестиваль Аԥсны есышықәса иахьымҩаԥырго афестиваль даара ахә ду амоуп, апатугьы амоуп. Нас ҳарҭгьы ҳахәаԥшрагьы аҽаԥсахуеит, адунеи аҿы иҟоу аабоит, Урыстәылоума, аҳәаанхыҵоума, иҭырхыз иҟоу аабоит, аԥсҭазаара шцо аабоит, ҳарҭгьы ҳазҳауеит ҳарҭгьы. «Кунаки» аԥҵан 2007 шықәса рзы. Акыр шықәсқәа неиԥынкылан Шәача имҩаԥысуан. Хышықәса раԥхьа уи ҳтәылаҿы имҩаԥырго иалагеит. Абар шьҭа ԥшьынтәуп афестиваль аиҿкааҩцәа ҳа ҳҭнықалақь ахь еиҭахынҳәуеижьҭеи. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, урҭ ргәы иҭоуп акино зеиԥшраз рцахәҭоу атемала адискуссиақәеи астолгьежьқәеи рымҩаԥгара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла ауааԥсыра рҭелқәа иаарласны еиҭашьақәыргылахоит. Аҭелцәыҳәақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа набдыркуп. Урҭ рымҩаԥысшьа ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭаҿы. Акыр шықәсқәа раԥхьа еиҳараӡак ақалақьқәа рҿы ҩнаҭацыԥхьаӡа аҭелқәа рымазарц азы агәаран иқәгылан асиа рҽанырҵон, иалырхуаз аҭел аномер аԥара хыршәаауан. Аҭел змаз аԥшәма изы ихәарҭа дуун, иахьиҭахыз дасны игәы иҵхоз ажәабжь еиликаауан. Иахьатәи аҿатә аамҭазы аҩнтәи аҭелқәа рхархәара акырӡа ирмаҷит ицәырҵыз амобилтә еимадара. Аха егьа ус иҟазаргьы Аҟәа ақалақь агәы, аҳабла ҿыц, Алашарбага аҳабла иааидкыланы, абонентцәа рхыԥхьаӡара 10 000-ҩык инарзынаԥшуа инаӡоит. Алашарбага аҳаблаҿы аҭелцәыҳәақәа аԥхасҭа ахьрымоу иахҟьаны, 400-ҩык абонентцәа рмаҵура ыҟазарц ахьахәҭоу, 140-ҩык роуп аҭел иасыртә алшара змоу. Егьырҭ иаанхаз абар шықәсык еиҳаны рҭел аусура алагара иазыԥшуп. Уаанӡа ари араион абонентцәа рмаҵура акоммерциатә еиҿкаара Интеграл иатәын, уажәазы анаплакы Аԥсны еимадара иаадырҵеит. Мчыбжьык аԥхьа адгьыл иҵоу акоммуникациатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара хацдыркит. Ҳазҿу аус иалҵуеит, аамҭа ҳҭахуп, абри ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа ҳахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ зтәы аҭелқәа змаз рҿы аус уа иҟаҳҵо. Аҟәа аҩнуҵаҟа акабель адгьыл аҵаҟа абас аканалқәа ирҭаҵаны иаҳшьҭоу ицоит. Ҳус ҳаҿуп, издыруа специалистцәа ҳамоуп. Анџьныр иажәақәа рыла, Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа акоммуникациатә цәаҳәақәа еимаздо аҵеиџьқәа рхыԥхьаӡара 500 рҟынӡа инаӡоит. Дара аԥхасҭа рымоуп, ҭыԥ-ҭыԥла аӡы ахьырҭоугьы ыҟоуп. Ҳканалқәа ҳа ишаҳҭаху иҟаӡам, абра аӡы рацәоуп, аӡы аҵоуп абри ҳканалқәа. Абри аибашьра ахаан аахысижьҭеи иныҟәоз аканалқәа ԥнаҽҽит, итәеит аканалқәа, акрырхыҵуа, 60 шықәса аҿынӡа иахыҵуеит абарҭ ҳканалқәа. Убра асбестовый атрубақәа иҭоу, аԥсламӡ рҭоуп, убырҭ ацемент еиԥш иҟалеит шьҭа, арыцқьарақәа цәгьоуп, иџьабаауп. Атроллеибус ацәаҳәақәа нымҩаргоз, астолбқәа надырсуаз, ихыржуаз ҳканалқәа ирықәшәеит. Џьарак, ҩыџьарак, хыџьарак абри ихыржыз иԥнаҽҽит. Ателефонтә станциа аусзуҩцәа Аҟәатәи афымцаҳа аусбарҭа аспециалистцәа рыцдырхыраауеит. Анџьныр ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа Алашарбага аҳабла абонентцәа рҭелқәа аусура ишалаго агәра ҳиргеит. Аҟәа ақалақь агәаны инхо абонентцәа рхыԥхьаӡара 5444-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аҳабла ҿыц 3447-ҩык, Алашарбага аҳаблаҿы акәзар, иаарласны 400-ҩык инарзынаԥшуа абонентцәа рҭелқәа раҿакра рылшоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп аномер ҿыцқәа заурц зҭаху зегьы хәыда-ԥсада ишырзықәдыргыло атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы имҩаԥысит ахәыҷтәы спектакль «Ахьчеи ацгәи». Ақәыргыламҭа режиссиорс дамоуп Алхас Шамба. Ари аспектакль аус адулан хымз инарзынаԥшуа. Ақәыргыламҭаҿы арольқәа назыгӡо реиҳараҩык ари аԥхынразы Санкт-Петербург зҵара ахзыркәшаз роуп. Традициак аҳасабала ахәыҷтәы спектакль ахь атеатр анапхгара иаарыԥхьеит Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа. Аспектакль аӡыргара аҟнытә анҵамҭа уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла ақалақьқәа рҿы имҩаԥнагоз агастрольқәа Москва ихнаркәшеит аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рыкәашаратә, рышәаҳәаратә ансамбль. Ахәаԥшцәа идырбан аԥсуа рмилаҭ рҿиара ахьтәы фонд иалалаз аԥҵамҭақәа. 1931 шықәсазы еиҿкааз ари ансамбль аҳәынҭқаррақәа жәпак рҿы иқәгылахьеит. Аԥсуа милаҭ рышәаҳәареи рыкәашареи ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа ишнеиуаз изныкымкәа иазгәарҭахьеит. Москва имҩаԥысыз аконцерт аартын еицырдыруа аԥсуа кәашара «Ачара» ала. Уи иаанарԥшуеит аԥсуа чара амилаҭ ҵасқәа. Изныкымкәагьы иреиӷьу ақәыргыламҭа ҳәа иалыркаахьеит. Риазантәи аобласт ақалақь дуқәа рҿы ансамбль имҩаԥнагеит хконцерт. Ансамбль анапхгаҩы Уасил Царгәыш иажәақәа рыла, Москва ақәгылара агастрольтә план иарбамызт, аха аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа аҳәара аныҟарҵа, арҿиаратә гәыԥ зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Даараӡа ибзианы, даара, ишԥасҳәара, иахьабалакгьы атеатр иаззымкуа абас иааҳԥылон. Ҳконцертқәа бзианы имҩаԥаагеит. Аиҩызара ҟалеит, агәыдеибакылара ҟалеит, абанкетқәа ҟалеит, зегь ҳзыҟарҵеит, даргьы ааԥхьара раҳҭеит. Ахәаԥшцәа ирыдгылан еицырдыруа алирикатәи арлахҿыхратәи қәыргыларақәа. Аԥсуа артистцәа рықәгылара иахәаԥшит Москва инхо ҳџьынџьуаа рыдагьы аҟабарда-ачерқьес-ашаԥсыӷ диаспора рхаҭарнакцәа. Аконцерт ашьҭахь Аԥсуа-Черкестә ассоциациа аиҳабы Тарас Шамба аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит, даҽазныкгьы ижәытәӡатәиу ахылҵшьҭра змоу жәлар шҳакәу ахьҳаилнаркааз азы. Уи убасгьы иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Уасил Царгәыш ибзоурала ахьӡ шҳаракхаз. Аконцерт ахәаԥшразы имҩахыҵыз ирбаз гәахәарыла ирыдыркылеит, рнапеинҟьабжьгьы акыраамҭа еихсыӷьӡомызт. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҟны иаҳзааз аԥсуа ҳәынҭқарратә ансамбль даараӡа аҵакы дууп. Рызегьы иҭабуп ҳәа даараӡа ирасҳәоит. Иақәшәазгьы ажәлар ианыҟоузаалакгьы аԥсуаа, аԥсуа жәлар ахаҿсахьа анаадырԥшуа шәаҳәарала, кәашарала, бзиала, гәырӷьала, иҭбааны иҟало Аԥсны ҳагымхааит ҳазегьы ҳахьыҟазаалакгьы. Москва инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит, аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа ныҳәак ишырзаҩызоу, анаҩсангьы урҭ реиҿкааразы аҭагылазаашьа шаԥырҵало. Саид Џьарсалиа, Нона Кәакәасқьыр, Стас Маслов, Аԥсуа телехәаԥшра. Даҽа еихьӡарак иаҟазара усхк аҿы аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Кавказ аҟны еиҿкаау ахәыҷтәы хореографиатә студиа Кавказ ааигәа Санкт-Петербург ихыркәшахаз афестиваль «Малахитовая шкатулка» агран-при иаԥсахеит. Ҩышықәсеи бжаки роуп иҵуа ари ахәыҷтәы студиа аԥҵеижьҭеи. Иагьа еиднакылоит фышықәса инадыркны 13 рҿынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Дара рзы ари раԥхьатәи аҳәаанырцәтәи ныҟәароуп. Аиааирагьы ргеит дара ирыҵанакуа акатегориаҿы. Ахореографиатә студиа анапхгара азыруеит Тамила Џьалагәаниаԥҳаи Ҭемыр Аргәыни. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баграт Хәытаба идикылеит ааигәа Москва имҩаԥысыз косики каратэ азы адунеи ачемпионат иалахәыз 11-ҩык ҳаспортсменцәа. Иазгәаҭатәуп аԥсуа каратистцәа раԥхьаӡа акәны адунеи ачемпионат ишалахәыз. Урҭ араҟа баҩхатәрала иқәгылеит. Ахьтәы медалқәа ҩбеи раӡныки ранашьахеит. Командалатәи аиндаҭлара аҟны хҩык аџьаз рҽаԥсартәит. Баграт Хәытаба аспортсменцәа иаадырԥшыз алҵшәазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, анаҩс косики каратэ ҳтәылаҿы аҿиаразы илагала ду азы Демис Адлеиба ианашьахеит ахьӡ Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа. Иара убас Баграт Хәытаба иазгәеиҭеит иреиҳау аиндаҭларақәа рҿы аԥсуа бираҟ ала ҳтәыла ахаҿра аадырԥшуа аҿынӡа инаӡарц рацәак шрыгым. Уажәтәи алҵшәақәа иаҳдырбоит ҳаспортсменцәа наҟ-наҟгьы аихьӡара дуқәа раарԥшра шрылшо, иҳәеит Хәытаба. Даараӡа ахәшьара бзиа иаҳҭоит. Шәықәгылара даараӡа ҳгәы иахәеит адунеи ачемпионат аҟны Москва имҩаԥысуаз ноиабр мза азыҳәан. Даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Косики каратэ. Иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит абас ахәыҷ бзиақәа ахьыуааӡо. Ҳара ҳзыҳәан закәызаалакгьы спорт хкы иҟоу Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Уи абри ахәыҷқәа ршьапы иқәгыланы мышкызны агәабзиара аганахьала рхы дырханы, аԥсуа бираҟ шьҭырхратәы абри ауп ҳазегьы ҳазҿу, аӡәк иеиԥш ҳаидгыланы аус здаҳуло. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, уаха 12 асааҭ инадыркны уаҵәуха асааҭ 9 рҿынӡа аӡыржәтә аанкылахоит атуристтә база Синоп, иара убас амҩадуқәа Ҷанба, Акомҿартә, Баҭымтәи, Кәыдрытәи иахьрыҵаркуа. Арҭ аҭыԥқәа рҿы арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом, уахынла 13-15, ҽынла 21-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.